Binario 1, è in arrivo l'Eurocity per Como San Giovanni, Monza, Milano Centrale, partenza alle ore 14:51. Prima classe, settore H. Seconda classe, settori E, F e G. Ristorante, settore G. Platform 1, arrival of the Eurocity to Como San Giovanni, Monza, Milan Main Station, departure at 14:51. First class coaches in sector H. Second class coaches in sector E, F and G. Restaurant in sector G. Lugano Paradiso. vite. Maroggia Melano. Capolago Riva San Vitale. Mendrisio San Martino. Prossima fermata, Mendrisio. Questo treno prosegue come S10 Tilo per Balerna, Como San Giovanni. I viaggiatori in direzione di Varese sono pregati di cambiare carrozza e di passare nella parte posteriore del treno. Nächster Halt.